Kardom kadoka ve phanta pini ili tum phan porke minangali lake Karbenglong Singing Star Season 3 non audition cheng pon bomlo 20 October pen 30 October an lasi ili tumta our side join don sinan nilia mata endoni po nangli tumta join doni tha sungsi pin lage ili tum 60 second aphan video selama po lapen WhatsApp number ki pido khala bangso WhatsApp number longsi ili tuma video chelo nang po lapen isi alam tangka sikai sita nang non free online audition si to pon bomlo lasi ili tumta laso Karbenglong Singing Star along party don pen cepai don je phan por idon nang lapen don se pilon se po cepaman don je phan bor idon na Kardom